Seneta kauntinĩ ya Kiambu Karungo Thang'wa nĩwendekethya term wa ũtongoi wa mũsumbĩ, seneta, mangavana na ma MCA wĩthĩwe wĩ myaka 4. Aineena na andĩki ma maũvoo ũmũnthĩ, Karungo nĩwaweta term sya kuvĩva niũtuma kũyumĩla atongoi eũ, kĩndũ kĩla kĩũtuma atongoi mayĩete mawendi ma mwene nthĩ mbee. Karungo nĩwasya term ndaasa ii na ũtethyo kwa mwene nthĩ na syĩ na ũsyai wa maita ala mũtongoi waĩle ĩthĩwa kĩvĩlanĩ. Kĩĩ nĩ ĩtina wa mbunge ya Senate kwĩthĩwa ĩineenanĩsya kũlũnga kwa kativa mayenda kwambĩĩsya term wa myaka 7 kwa mũsumbĩ na atongoi kĩvathũkany'o. Joseph Kĩtheka ena maũvoo mbeange. Kavindanĩ kaa mũtalala wa kwongelanga ĩvinda ya kwĩkala ũtongoinĩ ivĩla syĩ thanthatũ sya ũtongoi va Kenya ũthakĩtw'e mbungenĩ ya Senate nĩ seneta wa Nandi Samson Cherargei, kwongelangwa kuma myaka 5 mbaka myaka 7. Ũndũ ũsu nĩwavikĩĩa ũleano naw'o nĩ seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa. Extending term limits undermines the very foundation of accountability in our governance. A 7-year term would diminish the frequency with which citizens can evaluate their leaders, making it harder to demand change when necessary. Longer terms can lead to entrenched political power, creating an environment where leaders may resist change or fail to respond effectively to public needs. This could erode our hard-won democratic freedoms. The competitive nature of our politics often leads to heightened tensions during election periods. A longer term could exacerbate feelings of disenfranchisement among citizens if they cannot vote out unpopular leaders. Aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaumbũla kana vandũ vake nĩwathakya nake mũtalala wa kwenda myaka ĩsu ĩtheew'e mbaka myaka 4 mbee wa komitii ya mbunge ya Senate ya maũndũ ma mĩao wenda JLAC. Hata ule wa 5 ambao tuko nao tukatae, tukubaliane na hii proposal yangu nimeleta, tuweke miaka 4 kama tutafika pale. Lakini kama hatutafika hapo, miaka 5 pia ni sawa. Lakini kama wataleta referendum, wakisema lazima tubadilishe hii, tuwekewe miaka 4. Yale walikuwa wanaita public participation, kwa sasa hawafanyi. Wameweka kwa gazeti lolote lile la kitaifa. Akina nyanya zetu, mama zetu kule vijijini hawajui nini inafanyika. Na wakati Senate itakuja kujadilia maneno haya, mi nauliza Wakenya, ongeeni kwanza. Mkiongea tunaogopa, kama hamjui, twaogopa. Kwa hivyo ongeeni ndio tuogope. Unajua, wakati wa kumtoa mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua, walikuwa wanatumai watu watafanya maandamano, walikuwa wanatumai nchi itachomeka. Lakini tuliambia watu wetu, hiyo ni mtego mumewekewa. Wewe nyamazeni, wacha wale wanafanya vile wafanye, wewe weka hiyo maneno kwa roho. Nĩwaweta kana ketha myaka ĩsu ĩkatheew'a mbaka myaka 4, ũkethĩa kĩla mũtongoi nĩwathũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, aiweta kana aingĩ ma ala maendee na kwendekethya ũndũ ũsu nĩmo manatũmĩkie kũmwĩnũkya mũnini wa President Rigathi Gachagua, o na kũvikĩĩa kũkũnĩa Finance Bill ya 2024, ĩla ĩnavalũkile ĩtina wa kũleanwa nayo vanene nĩ mwene nthĩ. Wakati ni sasa wa kuacha kile ambacho unafanya. Kwanza tutetee nchi yetu na tulinde katiba yetu. Sababu yule amekuja na huu mfumo wa miaka 7, ati rais akae kwa kiti miaka 7, ati mbunge na seneta wakae kwa kiti miaka 7. Hiyo ni kumaanisha kuna watu hawataki kutoka mamlakani. Na ukiangalia mwenye ameleta hoja hili, kwenye ametoka, na vile alipiga kura ya kumfurusha Gachagua, inaonekana huu ni mpango. Now that Gachagua ametoka, yule ambaye tulikuwa tunamwaminia kuongea mambo yetu, haswa watu wa mlima, sasa wametoa yeye, sababu yeye sio punda ya kusukumwa sukumwa, ati unapiga kidogo inavuruta. Kwa hivyo, wameamua kumtoa ndio waendeleze maneno kama haya. Kwĩanana na Thong'o nĩ kana mũtalala ũsu ũetetwe nĩ Cherargei wenda ũtũmĩka kũaany'a mesilya ma ene nthĩ kavindanĩ kala maũndũ mate maĩlu ala maendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ matwaĩw'e va Kenya. Yesterday, everybody was looking at Gachagua's court case and following and whatever was happening. At that particular time, the court okayed the affordable housing. Nobody is talking about it. So it is a scheme. That we look at Gachagua, we look at the deputy president, we look at what is happening, and then all of a sudden, the 7-year term. Can you imagine a 7-year term of the current governance? A 7-year term. I mean, people would hang themselves. Thank you very much for your time. Joseph Kitheka ngĩripoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.